Bore da I chi a croeso I oedfa gyntaf mis Awst, oedfa gymyn. Mae'n anodd credu bod yr haf yn hedfan hybod dan yn trwynen ni'n diwy, ond mae'r amgylchiadau falle'n gwneud I hynny ddigwydd. Byddai bod chi gyd yn cadw'n ddiogel, fe fyddwch chi'n derbyn gwybodaeth gan yr eglwysi ynglyn â dychwelyd i'r capel. Mi fydd na fwy o fanylion yn y llythyrau, fydd neb yn dychwelyd hyd nes I bod hi'n ddiogel I ddychwelyd. A beth sy'n bwysig hefyd bod pawb yn teimlo yn hapus am ddychwelyd. Fydd pawb ddim gyda ni, a does dim rhaid I pawb fod gyda ni o bell ffordd. Dwi ddim eisiau neb yna sy'n teimlo nerfus neu ddim yn barod I ddychwelyd, a mae hynny yn bwysig. Wel, bore yma wy'n edrych ar yr ymddygiad cymdogol sydd wedi bod yn ystod y cyfnod yma. Edrych hefyd falle ar y brotest sydd wedi bod yn erbyn y ffordd mae dyn dyd I cael ei drin yn y blynyddoedd eith hybio, ac yn meddwl yng sgil y pethau hynny am y ffoaduried, ar hyn buon ni fel Cristnogion yn drafod am y ffoaduried am dyletswydd ni tuag at helpu cydddyn. Ewch i ni gael gweddio. O ddew arwain I glywed y lais yn llefaru wrthym am gynnig cymorth I ddieithried, am gynnig croeso I ffoaduried, ac am gynnig gwerthoedd yr efengil I bawb. Amen. Wy'n dechrau gyda adnodau cyfarwydd allan o efengil Mathew o'r 5 bennod ar 20. Pan fydd mab y dyn yn dod yn ôl, bydd yn dod fel brenin I dernasu. Bydd yn dod mewn ysblander, a'r holl angylion gydag ac yn eistedd ar yr orsedd hardd sydd yno ar ei gyfer yn y nefoedd. Bydd yr holl genhedloedd yn cael ei casglu o'i flaen, a bydd yn ei rhannu'n ddau grŵp, fel y mae bugail yn gwahanu'r defaid ar y geifr. Bydd yn rhoi'r defaid ar ei ochr dde, a'r geifr ar ei ochr chwith. Dyma bydd y brenin yn ei ddweud wrth y rhai sydd ar ei ochr dde. Chi ydy'r rhai, mae fy nhad wedi bendithio. Felly dewch I dderbyn eich etifeddiaeth. Mae'r cwbl wedi baratoi ar eich cyfer ers i'r byd gael ei greu. Dewch, oherwydd chi roddodd fwyd I mi pan oeddwn i'n llwgu. Chi roddodd ddiod I mi pan oedd syched arnau. Chi roddodd groeso I mi pan doeddwn I ddim yn nabod neb. Chi roddodd ddillad I mi pan oeddwn i'n noeth. Chi ofalodd amdanau pan oeddwn i'n sal. Chi ddaeth I ymweld â mi pan oeddwn I yn y carchar. Ond bydd yr rhai cyfiawn yma'n gofyn iddo, arglwydd, pryd welon I ti'n llwgu a rhoi rhywbeth I ti fwyta, neu'n sychedig a rhoi diod I ti? Pryd wnaethon ni dy groesawu di pan oeddet ti'n nabod neb, neu rhoi dillad I ti pan oeddet ti'n noeth? Pryd welon I ti'n sal neu'n y carchar a mynd I ymweld â ti? A bydd y brenin yn ateb, credwch I fi, pan wnaethoch chi helpu'r person lleiaf pwysig sy'n perthyn I mi, wnaethoch chi fy helpu I. Yna bydd yn dweud wrth yr rhai sydd ar ei ochr chwith, di chi wedi'ch melltithio. Ewch I ffwrdd oddi wrthoi i'r tân tragwyddol sydd wedi baratoi i'r diafol a'i gythreilied. Roesoch chi ddim byd I mi pan oeddwn i'n llwgu. Roesoch chi ddim diod I mi pan oedd syched arnau. Ches I ddim croeso gen I chi pan oeddwn i'n ddiethyr. Roesoch chi ddim dillad I mi gwisgo pan oeddwn i'n noeth. A wnaethoch chi ddim gofalu amdanau pan oeddwn i'n sal ac yn y carchar. A byddan nhw'n gofyn iddo. Arglwydd, pryd welon I ti'n llwgu neu'n sychedig, neu'n nabod neb, neu'n noeth, neu'n sal neu'n y carchar, a gwrthod y helpu di? Bydd yn ateb. Credwch I fi, beth bynnag gwrthodoch chi ei wneud, I helpu'r un lleiaf pwysig o'r rhain, gwrthodoch chi ei wneud I mi. Wedyn byddan nhw'n mynd I ffwrdd I gael eu cosbi'n dragwyddol. Ond bydd yr rhai wnaeth y peth iawn yn cael bywyd tragwyddol. Mae Iesu yn dilyn traddodiad yr Hen Testament o dderbyn y dieithryn ar anghennus. Mae'n uniaethu hunan gyda'r ei hynny sydd ar gyrion cymdeithas ac yn wrthodedig, ac felly roedd ef ei hun yn wrthodedig gan lawer o'i bobl ei hun.
Pwysleisodd Iesu waith y gymuned o gredinwyr yn derbyn a chroesawu a chynnig llety'r dieithriaid a'r anghennus yn ei misg. Mae'r weithred o groesawu a chynnig llety'r dieithryn yn gyfwerth a bod yn groesawgar a lletygar tuag at Iesu ei hun. Oddi wrth y darlleniad hwn yr Efengyl, mae cenhadaeth yr eglwys yn glir iawn. Mae'r olygfa sy'n dangos y ffyddloniaid yn rhoi cyfrif am sut y rhoesant ei ffydd a'r waith yn ei bywydau, yn rhoi sylw arbennig i'r cysylltiad pwysig i gredinwyr rhwng presenoldeb y dieithryn a phresenoldeb Crist, ymateb cymuned y cynulleidfaoedd ffyddlon i'r gorchymyn i genhadu gyda ac ar ran y dieithryn. Credwch i fi, pan wnaethoch chi helpu'r person lleiaf pwysig sy'n perthyn i mi, gwnaethoch fe helpu i. Mae cadarnhad y weinidogaeth hon yn syml ac yn ddwfn. I mi y gwnaethoch. Nid gorchymyn y gallwn ni fyddhau iddo neu beidio yw drws agored i'r dieithryn. Mae'n orchymyn yr eglwys. Geilw Crist arno mi weithredu. Maes prawf gonestrwydd cymdeithas y credinwyr ydy we. Mae'r dieithryn yn aelod o deulu Crist. Mi soniais yn ddiweddar am lyfryn sydd gen i, yn cyfnodi profiadau dynion drwg fi yn y carchar, a dyma hanesy'n yn dangos pwysigrwydd yr angen i ni fel cymdeithas yr eglwys ddangos caredigrwydd at yr anghennus. Pan ges i fy rhyddhau o'r carchar, daeth aelodau o'r eglwys i'm cyfarfod, a mynd â fi i'w tŷ hwy. Doedd neb wedi gwneud rhywbeth fel hyn i mi o'r blaen. Roedd e'n gwneud i mi deimlo fod rhywun yn poeni amdanaf. Rhywun yn poeni beth fyddai'n digwydd i mi. Mi gyrhaeddon ni le o'r enw Hope into Action House. Hwn fyddai fy nghartref. Tŷ glân hyfryd gyda'r anghenion i gyd. Roedd pobl yr eglwys wedi dod drefnu'r lle. Roedd gen i wely i gysgu ddo. Soffa i eistedd a bwrdd i fwyta oddi arno. Roeddwn i'n synnu bod pobl nad oedd erioed wedi fy nghyfarfod wedi gwneud y fath ymdrech fy mwyn i. Dieithryn oeddwn i iddyn nhw. Ar y noson gyntaf, mi gefai swper gyda ficer yr eglwys leol, Steve. Fe wnaeth Steve addo i mi, a byddai pobl yn fy helpu ffindio gwaith, ac fe esboniodd sut y byddwn yn talu fy miliau ac yn y blaen. Roeddwn yn rhannu gydag un person arall, oedd wedi bod yno ers spel, a gallai ddangos llawer o bethau lleol i mi, fyddai'n help mawr. Roedd yn deimlad anhygoel, cael fy stafell fy hunan, cael heddwch a llonydd. Mi gysgais y noson gyntaf yna gyda theimladau cymysg o ansicrwydd a chynnwrf yn troi yn fy mhen. Y peth rhyfeddaf wrth gwrs oedd bod criw o bobl o eglwys na doeddwn i wedi bod ynddi erioed yn fy nghroesawu mor gynnes. Roedden nhw'n poeni beth oedd yn digwydd i mi, ac roedd hynny'n brofiad newydd i mi. Roedd yn rhyfedd, ond oedd wedi fy nghyffwrdd yn arw. Ie, dyna'r ffordd i'n unne roi yn Cristnogaeth ar waith. Croesawu a chynnig help i'r anghennus. Does dim ots ei bod yn ddieithried. Mi allan nhw ddod yn ffrindiau gydag amser. Fel yn achos 2 esiampl dwi am roi i chi. Mae Joseph Gynagbo o'r Ivory Coast yn byw yng Nghaerdydd ers 2018 ac yn rhugl yn y Gymraeg. Mwy o ymdrech na mae nifer o Gymru wedi wneud ar hyd i oes. Mae Mohammed Karkoubi o Syria yn byw yn Aberystwyth ac wedi ennill gwobr genedlaethol am ddysgu Cymraeg. Mae yma ers 2015 yn unig. Fe ddaw Iesu i fywyd bob un ohonom. Fel bara'r bywyd yw fwyta a'i ddifa gennym. Fel hyn y mae ef yn ein caru ni. Yna, daw Iesu fewn i'n bywydau dynol fel yr un newynog, yn gobeithio cael ei fwydo gan farau'n bywyd ni, i'n calonnau trwy garu ac i'n dwylo trwy wasanaethu.
trwy garu a gwasanaethu. Profwn ein bod wedi'n creu ar ddelw Duw, oherwydd cariad yw Duw. A phyn ydym yn caru, rydym yn debyg i Dduw. Dyma beth oedd Iesu'n ei olygu pan ddywedodd, byddwch berffaith, fel y mae'ch tad yn y nefoedd, yn berffaith. Gadewch i ni weddio. O dad, cofiwn Iesu'n blentyn bach fynd gyda'i deulu'n ffoadur i'r aifft. Cofiwn mae dieithriad oeddynt mewn gwlad wahanol, wedi gwahanu oddi wrth berthnasau, cymuned a phopeth roeddynt yn ei garu. Cofiwn fod Iesu ym mlynyddoedd ei weinidogaeth wedi casglu o'i gwmpas y dieithryn, y bobl ar yr ymylon a gwrthodedig ei gymdeithas. Gwyddiwn nawr am i'r rheini'n yn cymdeithas sydd wedi gwahanu oddi wrth ei hanwyliad, ei cartrefi a'i cymunedau, oherwydd ei bod wedi gorfodi ffoil ei arall, ddod o hyd i gariad, cysur, cysgod dros dro, lloches. Boed i ni Croesawu'r Dieithryn yn ein plith, fel y gwnaeth Iesu. Boed iddynt ymgartrefu neu'n cartrefi, cysgodi a llochesu yn unig-lwysi, a magu urddas, yn ein cydnabyddiaeth ohonynt fel plant Duw, ein chwiorydd a'n brodyr. Amen. Wel, i ni'n symud at y cymyn, gan obeithio fod chi wedi paratoi, gwyn a bara yn ôl y gofyn neu gynrychiolaeth o hynny beth bynnag. Dwi wedi gorfod cydymdeimlo trwy o'n diwethaf, heddiw eto mae rhaid i mi gydymdeimlo gyda Noir a Wendy a Hyw ar golli Idris. Oedd iechyd Idris wedi bod yn fregus eith peth amser. Ond fe ddath y diwedd yn ddisymwth iawn, heb i'r un ohonom i ddisgwyl rhyw ffordd. Fe fydd y plant a'r wirion yn gweld eisiau, ond ar yr eilwyd y bydd y golled fwyaf, a Noir yn colli cymar bywyd. Derbyniwch ein cydymdeimlad dwysaf. Yn oes calor i mi wrth gwrs nad dwi'n cael gwneud yr angladdau yma, ond dwi'n ddiolchgar i'r rhai sydd wedi camu mewn yn fy lle. Yn benodol parch Emyr Gwyn Evans a parch Arnall Morgan hefyd wedi camu mewn, camu yr adwy. Dwi'n ddiolchgar iddyn nhw am ei gwasanaeth, ond derbyniwch yn cydymdeimlad fel teuluodd sy'n mewn colled. Gan edif arhau ym ein pechodau, dewn at fwrdd yr arglwydd Iesu Grist, yn llawn hyder ffydd bod ein pechodau wedi maddau ni waed. Ordeiniodd Iesu fod y bara'r gwyn yn arwyddion o'i aberthef drosom, unwaith ac am byth. Gwrandawn ar eiriau sefydlu'r swper hwn. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. Yr arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ei dorri, mi ddywedodd hwn yw fy nghorff, sy'n cael ei dorri ar eich mwyn chi. Gnewch hyn cof amdano. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gnewch hyn bob tro ar y fwchef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn. Yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Os newn ni estyn am y bara, y mae'r bara hwn yn arwydd gweledig i'n ffydd ni o gorff Crist a dorwyd trosom. Bwytawn bawb o hwn, cof amdano. Roedd yna groes i Iesu Grist ar fynydd Calfari, o dan y gwawd fe gafwyd brawd i farw drosom ni. Gyna i ni'n troi at y gwyn. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist, yfwn bawb o hwn, cof amdano. Hosanna fyth i fab y nef, mae'r Iesu eto'n fyw.
Derbyniwn ef yn arglwydd dynol rhyw. Amen. Gawn ni weddio. Arglwydd, anfon ni o ben y mynydd i wynebu'r byd drachefn, gyda sicrwydd ffydd yn ein cerddediad, gwres dy gariad yn ein calon, a goleuni gobaith yn ein llygaid. Amen.